So after that last episode, I kind of started feeling like shit again. Got a headache and had chills. Not that kind of chills. Just generally felt like shit. But I'm okay now. In the last episode, we found a girl. End sentence. Merry Christmas. Merry Christmas. In a horpy hat mirror. I think I have everything I need. Oji-san, sugu ni aresu ni iku? Ie, junbi shite kuru. Yokai. Junbi dekita ra oshiete ne. Oji-san. Might as well. まさかあの場所にあんなでかいビルが建ってるとはね。あの場所?昔、いろいろあった場所だ。この町にいろんな思い出があるんだね。まあな。おじさんは何でお母さんを探してるの?話すと長くなるが。 俺は弓を探しているんだ。それで妹の水木。つまり、お前のお母さんなら何か知ってるんじゃないかと思ってな。そうなんだ。弓お姉ちゃんもどこ行っちゃったんだろう。お前はどうしてお母さんを探しに来たんだ。どうしてって、自分のお母さんだよ。理由がなくちゃ探しちゃダメなの。いや。 野暮なことを聞いた。すまん。ちょっとちょっと。あなたたちどういうご関係？え、どういうって。で、何？あなた、この子のお父さんかなんか？ いや、違う。 お父さんじゃないのに、こんな時間に女の子を追いかけてるの? ダメだよ、嘘ついちゃ。こっちは見てたんだから。 二人とも悪いけど、交番まで来てくれる? ダメだよ、おじさん。私、ひまわりに連れ戻されちゃう。まあ、その辺も署でゆっくりね。ほら、行くぞ。 何やってんの? 今逃げようとしたね。 なんで逃げようとするんだね? ああ? はい、そこまで。 ああ? おまわりさん。 なんだい? これ以上、お父さんのこといじめないで。 は? お父さん。 見た目の割に気が小さいの。だからさっきから動転しちゃってて、父に代わってお詫びします。だから
もういじめないでください。ああ、じゃあ本当にお父さんなんだね。はい。お父さん、あんたいい娘さん持ったね。あんたももうちょっとしっかりしなくちゃな。もういいですか？ああ、いいよ。 That could have been bad. Yumi, お前に手紙を届けに来てくれたんだろう。うん、お母さんからの手紙、毎月ひまわりに。最近、ユミに変わった様子はなかったか？変わった様子？あ、そうだ。何があった？ユミお姉ちゃん、最近シャンプーを変えたかも。 髪の毛すごくいい匂いがしてたんだよ。そっか。ここだよ、おじさん。 One moment. I have quite the fucking inventory, geez. Forgot the button for a moment. Probably really fucking terrifying for me since I have a fear of falling from heights. Sorry, girl. さっき警官に呼び止められた時、よく咎に案内嘘を思いついたな。私とおじさんが親子だってこと、知らない人から見たら別におかしくないでしょ。大した名演技だったぜ。将来は女優になれるかもしれないな。さすがにそれは無理だよ。しかし俺もいつの間にかそんな年になっちまってたのか。 古文ならまだしも、小学生の子供か。想像もつかねえな。ええ、古文の方が想像つかないよ。Wow, roasted. おじさんはお母さんに会ったら、ユミお姉ちゃんのことを聞きたいんだよね。ああ、だが、瑞希自身のことも色々聞くつもりだ。ユミに妹がいたなんて。 全然知らなかったからな。ユミお姉ちゃんはなんでおじさんに内緒にしてたんだろう。さあ、誰だって内緒にしたいことの一つや二つあるもんだ。おじさんにもあるの？内緒のこと。あるさ。だから隠していたことでユミを責める気はない。ほう、大人なんだね。 Sorry. Place is rather vacant for a fucking thing. ちょっといい？何してるんだ？おじさん、60回押して。あ？あ。 驚いたな。暗証番号か。お母さんがね、手紙で教えてくれたの。お店の自慢の一つだって。
Damn, that elevator must be moving fast. Fucking break through the glass ceiling like in Willy Wonka. Place seems like a bit of a ghost town. What the fuck? フロア丸ごと全部だなんて大した店だ。バブルの頃でも見たことねえよ。バブル？その、なんだ、景気が良くて、日本中みんな金持ちだった頃だ。すごい。それじゃあおじさんもお金持ちだったの？そうだったかもしれねえな。今じゃ全部弾けちまった。 わかんないよ、そんなの。お前がひまわりにいたのも母親は知ってるんだろ。なら、どうしても迎えに来ることができないって手紙で何回も訳聞いたんだけど、それしか。ユミもそう言っていたのか。うん。ただ最後にお姉ちゃんが来た時、お母さんからってこれをくれたの。でもその時思った。 私、本当にもうお母さんと会えなくなるかもしれないって。Oh, jeez. あんた、桐生さんでっか。元堂島組のお初にお目にかかります。わし、五代目近江連合本部の林万年。 噂はよう聞いてます。近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろう。いや、電話鳴ってます。どうぞ金銭と取っとくんなれや。桐生だ。伊達だ。桐生、 100億の星が分かったぞ、ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。なんだって。現場に指輪が落ちてたらしい。指輪？ああ、10年前お前から預かったあの指輪だ。とにかく登場会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。共犯？そうだ。明日セレナで話したい。大丈夫か？ああ。 そうか、お前らもユミと瑞希を。いや、わしらがおっとんのはそこのお嬢さんですわ。なんでこいつを。<笑>それは言えまへんな。わしも近江連合のもんですさかい。桐生さん、おとなしゅうその後渡したってえな。渡すと思うか。<笑>ほな、ぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男をこんなところで殺しとうないんすわ。あんた随分気が早えな。は？ 俺はこんなところで殺されるほどやわじゃねえよ。さすがキルさんでんな。ほなしゃあないな。おい、やれや。ぶち殺したれや。We can never avoid getting in a fight. Oh, did you say stuff I can hit people with? Gladly. Oh, I just realized I have enough for an upgrade.
This is the best time to be worrying about this. Ow.心臓移植。ええ。延命のための手術はもう限界です。妹さんを助けるにはもうそれしか。いくらかかるんです。いや。いくらかかってもいい。それで優子が助かるなら、やってくれ。日吉先生。お金の件は分かりました。ただそのためには適合するドナーが現れるのを待たなければなりません。 それに運よく見つかったとしても順番待ちがあります。移植を受けられるまで一体何年待つことになるか。何年もって、それじゃ妹には間に合わねえ。何か手はねえのか、日吉先生。本当に手はねえのかよ。何とかしてくれよ。何でもするからさ。本当に 何でもする覚悟ですか。妹が助かるなら、そりゃなんだって。臓器ブローカーの存在をご存知ですか。え、はあ、聞いたことはあるけど、まさか。私からそういう仕事をしている人間に連絡を取ることはできます。 ただその場合、手術費用とは別にまとまったお金が必要です。いくらだ。3000万。用意できますか。うん、組長さん。松重。
何の真似だ。俺に金を稼がせてくれ。3000万どうしても必要なんだ。やり方はお前に任せる。だから頼む、力を貸してくれ。待ちすぎ。やり方は俺に任せる。あんたそう言ったな。はじめからそうやって頭下げりゃよかったんだね。えほんじゃこれからは仲良くやりましょうや、組長さん。Purgatory. じゃあ、ユミの妹ってのがアレスの水木で、おそらくは100億の共犯。そして、ハルカはその娘だ。行方不明だったユミは、あの子にだけは会っていた。ああ。ごめんなさい、キリュウちゃん。ちょっとお願い。あ、Sup, fucker? No, I'm kidding. Serena です。あの、兄貴ですか？シンジか。やっぱり連絡取りたくて方々回ってたんです。そうか。今どんな状況だ？実は今風間のおやっさん連れて逃げてます。何？あの後病院で手当てしたんですが意識はまだ。でも兄貴。He's alive. から見て、おやっさんを撃ったのは登場会のもんです。おやっさんの居所が知れたら、また狙われるかもしれません。今どこだ？What the fuck was that? 隠れ家頼んでるとこです。落ち着いたらまた連絡します。連絡先はセレナで。いや、携帯を持ってる。キリュウ、何か当てはあるのか？いや、まだ思い当たらない。足を使って情報を集めてみるさ。効率的じゃねえな。仕方ねえ、例の情報屋のところに行くしかねえか。ひょっとして伝説の情報屋の話か？そうだ、知ってたか？サイの花屋、この町のことは何でも知ってるって噂の情報屋だ。だが、そいつがいるのは例の公園の中だ。西公園か。ああ、通称サイの河原。ホームレスが住み着いた公園だ。奴はそのサイの河原の中にいるらしい。だが気をつけろよ。あそこは警察も不介入の危険地帯だ。一度中に入ると出てこられないかもしれない。だが、行くしかないな。今の俺には時間がない。だってさ、はるかのことを頼めるか？ああ、ここも安全とは言えないからな。こっちで保護しよう。早く帰ってきてね、おじさん。気をつけてね、キリュウちゃん。
バカでした。すいません。Yeah, I'm a stag beetle. Familiar with enough of those in Animal Crossing. Nope, I guess the... Oh, no, wait, they're there. Shit the leg, Johnny. And then there's the one in that tree that I don't know how to get. Kiwami 2 doesn't have the style change mechanic. If so, that's gonna be really weird once I get around to that. I don't currently own it, so don't expect it anytime soon. I already have like another game on my priority list, and that's like new Pokemon Snap. Considering I have nostalgia for the original. I just hope it's not like a 5-minute game like the original. Because holy shit, that game was short. Now that I think about it, I can probably play for the channel and knock it out real quick. But it's not, just like getting Kiwami 2, that's not the highest on my priority list. I still need to find Majima.
Otherwise, I'm never gonna see his beautiful one-eyed face again. The ever-loving blue-eyed thing. It's weird because it's all in the same position, yeah, I'm still getting fucked up. I guess because towards the end I was using the one you unlocked from the business side quest. Which is technically the one on the bottom, but... I haven't really been using it because I don't feel like I'm going to get much use out of it until it's like further along. Maybe I'm just underestimating the usefulness of it, but I like don't really see the appeal of just raising your heat with medicine. Maybe in harder difficulties it's important, but I don't know. As a plus, if I'm going to search for Majima, I might as well do it during the day where I can see more clearly. Because apparently it's something that's shaking. Kiryu-chan! That was the worst fucking Majima thing ever. I just find it so amusing. I probably stated this in a previous episode. I just find it so amusing that, like, he was this calm, refined man in a Zero, and then all of a sudden he's just fucking deranged. Stupid fucking, like, distorted video I saw where it was like, thick Majima meets wide Majima, thick Majima meets wide Kiryu. It's the stupidest fucking shit. Okay, now it does not seem like I can do anything else in this category. So automatically I'm going to stop upgrading my stuff and use it as a crutch for the rest of the game. I'm kidding, of course. Question is, what should I do? Nandayo. Oh no. The fuck is this? Paper Mario 1000 Year Door? I probably should have been able to tell by the fucking
title of the thing, con tax, really. Yeah! It's okay, ladies. I find it weird that the Misa King stuff is the only thing I can do when important shit's happening, but I suppose it doesn't. I'm not stopped from going in and playing it. I know at one point you can do karaoke with fucking Haruko. That's gonna be fucking amazing. Everybody say, Rouge of Love! I enjoy that. I just heard a cow, God. Vengeance! Fucking King Lysandris from fucking Daggerfall. I just thought of that because, like, there's a ambient sound mod for Skyrim, and, well, there's a few of them, and one of them adds a bunch of, like, things for, like, cities, I think. And randomly, you'll just hear "Vengeance" if you have the Easter egg enabled, I believe. And after having played Daggerfall, like attempting to actually like complete it and failing horribly, yeah, that sound was very familiar to me. I want to like Daggerfall, but it's so fucking bullshit. Like, if you get knocked on your ass, you're done. Like, there's no getting up and surviving. And God forbid you get paralyzed. Now, you could circumvent it. Like, one of the things is you can make a character and you can have, like, benefits and disadvantages. And the more disadvantages you have, the more benefits you can have. And since, high elves are completely, like, immune to paralysis, one of the things you can do is make yourself 100% weak to paralysis and then have like it be canceled out by the immunity and then just give yourself a bunch of benefits. Also, for the record, waiting in a dungeon is literally the only way you're ever gonna survive, otherwise you'll run out of fucking stamina and die. It's also the only way to regenerate your health minus potions. There's also moments when you're gonna get stuck on the geometry, which is always fun. One of the nice things about that game, though, is you can buy a ship and fast travel across the ocean. Because that game needs you to fast travel, otherwise you're never gonna fucking get anywhere. Like, apparently if you walk the entire distance of the game map, it would be the, like, length of, like, Great Britain or some shit. Like, it would take days to actually get to where you need to go. I wouldn't be surprised if someone's actually done it before. I need to sell these plates. Yeah,
Well, it's definitely a later chapter, because I can't, like, kill people in four hits. Well, that was five hits, but... combos are important. One of the things I enjoy about Hyrule Warriors, or rather dislike, Age of Calamity mostly, is that you can fucking mash XXXY, or XXXXY, or whatever fucking combo you can make, and just get the satisfaction of, like, killing a shit ton of things in one area. Like, it's very repetitive gameplay, but I enjoy it. Just the satisfaction of killing multiple enemies at once. My big question is, where the fuck is the lockers that I need for the keys? Well, we just have some Morgan alcohol. I wouldn't mind keeping a bottle like that around. I wouldn't drink the alcohol, but I'd enjoy looking at the bottle. I suppose that'll be nice for desperation, assuming he never gets that mad. Deal. Is it really a nightclub if you can enter it during the day? Don't be ridiculous, Kira. You can do it. Can't just tease me with a side quest like that. Show you the fucking climax. Travel that distance on foot. Why? Can I get a bike? Pretty sure that's not the case. Otherwise, I probably wouldn't have known. Alright, the park is where I need to go. So
So I'm going to, like, disregard that and go in the other direction. Oof. You hate to see it happen. Except not really. I love to see it happen. Jesus, Majima, where the fuck are you? キリュウさん、どういう意味だ？え？いや、昨日バッカスに行くっておっしゃってたんで。でも今朝来たら閉鎖されてるじゃないですか。何かに巻き込まれたんじゃないかと。いや、巻き込まれはしなかったんだがな。ちょっと厄介なことになってな。そうでしたか。そんなことが。ああ。それでちょっと サイの花屋を訪ねに行こうかと思ってんだ。え？それって伝説の情報屋ってやつですか？そうだ。そういえば田村のやつも同業だったな。ええ、私も田村さんがいた時に何度も聞かされました。一度取材しようとしたこともあったんですが、なんせサイの河原のガードが固くて。何？ じゃあお前、サイの河原に入ったのか。いや、入り口から中に進めませんでした。入り口？はい、今も変わらないと思うんですが、あそこの入り口は公衆便所って話なんです。でも、俺が行った時はどこにも入り口らしきものがなくて。公衆便所だな。わかった。行ってみるよ。でもお前、 なんでサイの河原に取材なんかしようとしたんだ。田村さんのことですよ。東京湾に浮かんだって言っても、なんだか信じられなくて。私にとっちゃこの世界の師匠みたいな人ですから。それで伝説の情報屋に聞けば何かわかるかもしれないと思いましてね。そうだったのか。もし会えたら聞いてみるよ。キリュウさん、 あのサイの河原は得体の知れない危険地帯です。くれぐれもお気をつけて。ああ、わかった。
No running in the pool. I'm not supposed to know this one.
いらっしゃいませ。うまい。ありがとうございます。Whoa.
Originally, I thought when it said the cell phone plan, it was going to be about the man getting fucking killed because he had owed debt for, like, a really, like, scammy cell phone plan. Anyway, no way we're batting because I'm fucking awful at it. I wanna be a girl.
さん、どうですか？遊んでいきませんか？偉そうにしてんじゃねえぞ。Why am I gonna go there? There would be a card in here, wouldn't there? It would have been nice if I had known this beforehand. いらっしゃいませ。さんってすっごくいい体してますね。何かスポーツとかされてたんですか？いや。あ、そうなんですか。でもいいですよね、筋肉ある人って。なんだ？え？いや、自分ではやりませんけど。ん？それも全然。
そうだな。そうなんだ。前はどんなスポーツを見てたんですか？すごい。私にもいろいろ教えてくださいよ。私、そういう男っぽい話題は全然詳しくなくて。実は私、まだキャバのお仕事始めたばっかりで、全然勝手がわかんないんですよ。おお。それはもちろん、可愛い女の子が集まる職場だからですよ。ん？というかですね、私、幼稚園の頃からずっと女子高育ちだったんで、女の子がいない生活って考えられないんです。私が男だったらお客として毎日キャバに通うところですけど、残念ながら女なので。はい、私女の子が好きなんです。右を向いても左を向いても可愛い女の子ばかり。まさにここは天国です。うらやましいでしょ。更衣室だって入りたい放題なんですよ。おお。女同士だから全然問題ないですよ。オールオッケーです。キリュウさんも男の人のことが好きになればきっとこの感覚がわかりますよ。頼みます。頼む。はい。キャバってお給料いいじゃないですか。可愛い女の子と一緒にいられる上にこんなにもらえるなんて本当天国ですよ。そうなったらピンチです。こんないい職場経験しちゃうと、今のうちにできるだけ稼いでしっかり貯金しとかないとな。やっぱりカメラ買ってる場合じゃないよね。何？今流行ってるんですよ、一眼レフ。写メよりもよっぽど綺麗だし、こだわりがある感じがちょっと大人って感じでも、なかなかお金がたまらなくて全然買えないんですよね。ん？それが最近金銭感覚が麻痺してきちゃって、ちょっとの距離でもタクシー使っちゃったり、レンタルの延滞料金が気にならなくなったりとか。こんなんじゃいつまでたってもカメラ買えないよ。僕知ってるのかな。そうだな。あー、確かに歩かなくなってからちょっと体が楽になりましたし、深夜に慌てて返却に行くこともなくなりました。どうだ？そっか、キリュウさんいいこと言いますね。それじゃあこれからもお金があるときはじゃんじゃん使っていこうかな。それに
お金が苦しくなってきたら、きっとキリュウさんが助けてくれるだろうし。おいおい。でおしゃべりしてるとご飯屋さんの話題が多いんですよ。おで、おすすめされたお店に実際行ってみるとすっごい良くて、それはそれでいいんですけど、たまには私の方からお店を紹介したいんですよね。なんだ。そうなのかな。美味しいお店一つ知ってたらそれで十分っていうか、わざわざ他のお店に行く理由がないと思うんです。だから同じお店にばっかり何度も通っちゃって、いつまで経ってもレパートリーが増えないんですよね。そうだな。とはいえ、そういう失敗も含めていろんなお店に行ってみようと思うんですよ。どういうところがいいのかな。どうだ。定番すぎて今更開拓する余地がないですよ。テレビとかでもよく取り上げられてますし。ん？今更そこに踏み込んで得意げに紹介しても、あ、そこ知ってるって終わっちゃいそう。専門のパティシエは当然として、どこどこのレストランのデザートが美味しいとか、そんな細かいことまで全部知ってるんだから。おいおい。あ、キリュウさん、それ NG ワードだから。食べ物の話をしてるときに体重の話はしないで。すまない。いや、ありがとうございます。キリュウさん、本当？いらっしゃいませ。さんって指輪してま、ああ、そうですか。いや、はい、実はそうなんです。ある日突然、別の子と付き合いたいから別れてほしいって言われて。うん、ええ、やっぱり一度気持ちが離れちゃった。そうだな。そうですね。なんだか私の方がじゃ、そうだったんですけど、それが彼女と結婚すること。何？いえいえ、日本なんでって。あれ、言ってませんでしたっけ。もちろん女の子ですよ。そうですね。だから、そうだな。そうですよね。だから私もそのメールを見て
いいな。もう会えないかもしれない。趣味だっていう。なるほど。私それが全然理解できないんですよね。まあ一人ならその人の勝手ですけど、この前お客さんと行ったカラオケ、なんか私の知らない歌謡曲ばっかり入れてずっと一人で歌ってる人がいて、合いの手も入れられないからじっと聞くだけで全然盛り上がれなかったの。あんなに辛いカラオケは初めて。そうだな。私流行りの曲。何？うん、だってプライベートで。なるほど。私はやっぱりアニソン系ですね。ん？私最近アイドルの追っかけをして。おお。違う違う、女の子のアイドル。うん、大人だって好きですよ。年下の子が頑張ってる。それでこの前握手会に行ってきたんですけど、もうね、顔は超ちっちゃいし、手も超すべすべだし、本当に可愛かった。そうそう、ママに見られるだけじゃなくて二人でお話、超近くで見つめられてやばかったよ。本当ですか？それじゃあお酒入れてくれたら。おいおい、いや、ありがとうございます。キリュウさん。ああ。
to hit me a bit. Sorry, I was looking at things. Is there already another person getting the fucking shit kicked out of them around the corner? Jesus. I was originally going to throw it, but why not? Oh.
よてめえ。黙って財布出せよ。なんなんだ。Wow, look at that tiny increase in affection. Oh wait, this is actually where I need to go for the thing I was just reminded of.
That's the hell you want to die on. Ah.
shit ass. Hey, shit ass, you wanna see me fart? I don't know. Embarrassing enough, I looked up a guide. I'm gonna see if the guide is right. The moon is right. Dang. Pulp Fiction.
すがや。いらっしゃいませ。Ooh, this has to be a real hottie. No, it's Majima. Yeah, this is exactly what I thought it would be. I wanna fucking die. してやない。オーナーやったんや。なんだと。一時組を破門されて肩気になってた頃があっての。我ながら辛い過去やったわ。ヤクザがヤクザやっとればええなんて考えは時代遅れもええところや。今は儲かるしのぎなら何でもやらんと。ああせやの、縁日のカラーひよこゴロちゃんグッズ販売、高級デコトラ販売、お笑い芸人のプロデュース、あとは埋蔵金探しにゲーム内通貨の売買、ジャマイカからアレの輸入、とにかくどんなことでもや。まったく。せやろ、キリュウちゃんもいろんな仕事
やってみるとええで。おれ、キリュウちゃんの方からも話題振れんか。そうだな。私めっちゃごつい男が好きやね。やっぱり男は強くてなんぼやわ。なあ、そういうのどうでもええね。とにかく一緒にいて楽しいことが全てや。せやから強くなかったらあかんねん。ん？え？そんなん決まってるやろが。男女が一緒におってやることといったら一つ。喧嘩やろが。どうだ？言うだけなら簡単やけどね。ほんまに付き合う資格があるかどうか確かめる必要があるやろな。せやな。それを手っ取り早く確かめるにはやっぱり直接喧嘩するのが一番やな。おいおい。ほんまや。キリュウちゃん、ツッコミするの。もちろん延長するやろ。そうだな。さすがや。おもろいことあるか。だいつもこいつも面倒なガキんちょばかりでほんまに気が休まらん職場やった。それに比べてゴロミったら完璧すぎ。こんなキャバ嬢がおったらお店の人も毎日ハッピーやるな。そうだな。そもそも女を使おうって儲けようっちゅうのが性に合わんし、肩着のしのぎをすること自体嫌で嫌で仕方がなかったけど、いろんなトラブルを一緒になって乗り越えていくうちにどうにも情が湧いてきよってな。しまいには店のみんなとお別れするのが辛くなってしもた。みんな今頃どこで何しとるんかの。なるほど。キルちゃんも一度やってみたらどうや。キャバクラの経営きっと客ん時とはちゃう目線で楽しめると思うで。キャバも極道も大した違いはあらへん。どっちも客におしぼり渡して金もらうだけや。ま、お客様は神様やから何があっても殴れへんところが辛いところやけど、それでもやってみると案外楽しいもんやで。キリュウちゃんは女おらんのか。おいおい。せっかくシャバに出てきたんや、少しくらい遊んでもバチは当たらんと思うで。しゃあないの。孤独なキリュウちゃんのためにゴロミちゃんが一肌脱いだろやないか。そうだな。
ほんまか？急にどないしたんや、キリュウちゃん。やだ、ゴルミったらドキドキしてる。まあ、そんなこと言うたって簡単には落ちないんだからね。そろそろ時間か。最高な気分や。ちょっと待って。何やと？会うか。またな、キルちゃん。God help me。Yeah!
勘弁してください。とりあえず財布出そうか。後悔するな。My Majima sense is tingling. またな、キルちゃん。おもろいな。姉ちゃん、一緒に遊ばねえか。ちょっと。この態度が気に入らねえ。目障り。Dog. Yeah.
者でした。許してください。ちょっとてめえ。お前バカだよ。ぶっ殺す俺。邪魔だ。Does Bruno Mars is gay?
らっしゃいませ。自分の本当ですか？ I think about it all the time. 見てくださいよ。自分が女だったら何したいですか？それなんですけど、なんだと、なんていうか、私の憧れって自分が女だから可愛い同性に惹かれるのかもしれなくて、もし自分が男だったらかっこよくてたくましい男性に憧れてるかも。私だって相手の迷惑なんだと、そんな簡単に割り切れるくらいなら初めから好きになったりしませんよ。 I just realized I can move the camera around. I'll be right back.Constant worries about having headphones and a controller that I have to plug in is that I'm worried the headphones are gonna knock the controller off the fucking table. Because the cord's so long. Why am I taking Abigail with me?
You're gonna have to give me a little bit more time. Looking at something in the moment, you have to give me a bit. クリスマスか。なんだ。違います。クリスマスなんてカップルの邪魔なだけですから。来なければいいのにって思ってます。 だからそういうのじゃなくて
私人混みがすっごい苦手なんです。電車も乗らない。クリスマスは街中どこも混みまくりですし、お正月も初め。そうなんですよ、こういう時東京に住んでるのは本当に嫌になります。俺もだ。え、キリュウさんも？意外。そうだな。それって例えばどこですか？どうだ。沖縄？それってザ観光地って感じのとこじゃないですか。そうかも。綺麗な砂浜がある海辺の家とかまったり暮らせていいかもですね。しないですよね。完全に忘れちゃってる。そんなの当たり前ですよ。私が言ってるのは付き合って何ヶ月とかデート何回目とかそういう記念日。今度のデートは10回目だからちょっと遠出して素敵な場所に行こうとか、そういうのが足りないんですよね。なるほど。男の人と女の子の違いですよね。そういう細かい気配りができればモテるのに、なんで気にしないんだろう。黙ってるだけで気持ちが伝わると思ったら大間違いですよ。女の子は形にこだわるんですから。本当に年中大事に持ってるのが一おでしょ。私はこの方法で何人ものおあ、それじゃあ今日は桐生さんが私に会いに来てくれた記念日ですから、豪快にシャンパンでも行っときましょうか。おいおい、いや、ありがとうございます。キリュウさん、やんのか。
Oh no. Where is he now? Bites, I don't care. I'm playing a game, you inconsiderate fuck. Nice. Kiro-chan.
I'm not footing the bill. Okay. I'm handing the bill.歌聞かせてくださいよ。 I love you.
Almost 900.
No smokes. Happy Kiro. Two smokes. Angry Kiro. On that fucking meme. Oh. What?
don't know, he's moving breakfast style. I think I'm actually gonna stop and take a break for a while or so. I'll be all enjoyed, I know I did. Bye guys.